Lyrik am Sonntag. Man braucht nur eine Insel, allein im weiten Meer. Man braucht nur einen Menschen, den aber braucht man sehr. Mascha Kaléko. Den Text habe ich von Uschi und Irmgard bekommen, beziehungsweise den haben wir von Uschi und Irmgard zu unserem besonderen Tag bekommen. Danke. Spürst du es nicht, wenn ich um dich weine? Bist du wirklich so weit? Und bist du mir doch das Schönste, das eine, um das ich sie trage, die Einsamkeit. Ein Gedicht von Selma Meerbaum-Eisinger, vorgeschlagen von Sigrid. Lyrik am Sonntag. Was machen Sie? Nichts. Ich lasse das Leben auf mich regnen. Rahel Varnhagen. Eine Inspiration von Uschi und Irmgard. Lyrik am Sonntag. Kennst du das auch? Kennst du das auch, dass manches Mal inmitten einer lauten Lust, bei einem Fest, in einem frohen Saal, du plötzlich schweigen und hinweggehen musst? Dann legst du dich aufs Lager ohne Schlaf, wie einer, den ein plötzlich Herzweh traf. Lust und Gelächter ist verstiebt wie Rauch. Du weinst, weinst ohne Halt. Kennst du das auch? Hermann Hesse.